Akang liba Tsingrang, Tsingrang atsa, nyümong atsa, nünü jüko, nünü nengsekere, Abüdongba Tsingrang, la, hütsü la lachi, purity, khütoi yade, baptism khyünung liro, nü san nyübong nü nüpa, hiba bekhyah tinü tikehnü, hiba baptism mükhümde, Tsingrangba nü langnü, amünyi nü roba, asha khyüsohnungba, Tsingrang ihsa ta mükhyünung shulüm, Tsingrangba khehla tu, müsache piyochonü, hiba kihkong, ko arüh baptirü, san nyübong akang, apüm müsache, nü khehla tu piyochonü, sünü langnüba sürü chingre, Abüdongba nü khüta nü langnü. Jisu Khrista kuba nengkuba dangkhidangnangre wa nü lümchoro. Amen. 4 minutes. Akhudiba Tsingrangba khyang anengse cho. Chanyila Jisu Khrista süpü kangliroba nyümong la khütoi ashuko amünyi azarü azirü apüm züronü lirong, Abüdongba mübü wünung nengdang nührü apüm künyangsehnü khyüchore. Ade ihsa program anyüh yangnü ronung, Abüdongba se achümla chingrü ade abi khyang bekhyah yobajüre. O Tsingrang sünüm ihnü khyang münguting, ta apümnü nü müire. Khode nü khyang shirü te ihrünü khütoi bi müinung. Imünyi apüm Calvary la mülang pehjüko, inye khinü süko uwa. Atsawa püm kyonü nü akang jücho, tanü tu mii müchingre. Nü khütoi atsa, nü kyo apasa müli, ko ihrü nü yangchinge, nü kyo apüm müngure, tunü mii mükitare, tunü mii nü müchire, iya kangliung apüm, ihnü khyang tuningsenung, tuningsenung. Ih dangkhidangnang apüm lalingjüko ta lede müwajüre. Nü kyo ajürü sü müli, nü kyo ih mühirü sü müli. Ih lungri litinü ih shangrü thsare ko sü müli nge nü lire. Nü khütoi shangrü atsa nü khütoi a nge müyangnung. Nü khütoi atsa, nü kyo apasa müli, ko ihrü nü yangchinge, Tsingrangba-nü müwasong. Tsingrangba nengse khitsarü ko ayuchirü Tsingrangba-nü müwajüsong. Ade ihsa thapche achangkauba yangronung, akünyang aching ko Abüdongba tsati Reverend Thridong, Pastor abi khyang bekhyah khakhuchijüre. Tsingrangba yuyang müroide, tsuzarü azila abükyünü kangliroba yuse arangcheh khi khunü yuzi thsanung bekhyah khangthujüre. The news came to Jesus. Please confess. There's a sissy without your help, he will not last. Mary and Martha watched their brother die. They waited for Jesus, he did not come. They wonder why. The death watch was over. Mary for days. Somebody said, "He'll soon be here." The Lord sold his way. Mother ran to him, and then she cried, "Lord, if you have been here, you could have healed him, still be alive." Your fault is dead, and all hope is gone. Lord, we don't understand why greed is so long. His word is God's way, not yours, your mind. And he's sitting great, his hope is there, he's still on time. Jesus said, "Martha, show me the grave." But she said, "Lord, you don't understand. He's been there for days." The grave stone was rolled back. Then Jesus Christ, there's this comfort. Then somebody said, "He's alive, he's alive." You may be fighting a battle of fear. If you cry to the Lord, I'll meet you now, but there's no appeal. Friend, don't be discouraged, 'cause he's still the same. He'll soon be here. He rolled back the stone, and he called out your name. When his phone is dead and all hope is gone, Lord, we don't understand why greed is so long, so long. When his word is God's way, not yours, your mind. And he's in it great, his word is dead, he's still on time. Oh, my God is great, and his word is dead, he's still on Tsingrangba yu khüdu bekhyah khikya chomüchinung throchehba azengtacho, Mathi-nü thracho akhi 28, Matthew chapter 28, verses 5 arüh 5 lanü ihnü akhi kyacha hita khichowüre. Ninglang riwürü tsünü khingkurüti te chota yocho. Nührü tütrah, Jisu sü hümkehcho nührünü abi yangchirepü ihnü müdhele. Abi hila mühle, abinü yocho roh-i abi kangli roko. Hila rong ko abi yüpcho la ting. Zawang ko amonoti te yong. Abi asücho lanü kangcheh li roko ko ade abi nührü müngu Galil lang würe, hütsüla nührünü abi ngunung. Ihnü nührü te tu yocho lümcheng, achotsü arühnü za kong tsü pehjücho ko trange ta akünyangnü jing amonoti te yonung shang wücho. Trange ta akünyangnü jing. Hiba hi akünyang yuse arangcheh. Abüdongba Jisu Khrista asücho lanü kangli mürosohcho-i langlang chünye nührü bete ih müyaba thsako. Abüdongba Jisu Khrista kangli rocho khunü limih apüm chünye yudsirüti la Easter Sunday ako foreign limih la. Künyang tanü chünyang müto yudsirüti apüm shibülungba khangla. He is risen, indeed, he is risen. Konü yujeba abi kangli roko ho kangli roko ko yuzi thsatanü dangkhidangnang Abüdongba Jisu Khrista khyang anengse jüba nyümong arangcheh. Amünyi ko ashu khütoi lanü Abüdongba Jisu Khrista yu nyinung shulüm. Ako hiba Easter Sunday la Abüdongba mübünung rocho khunü akang ayung amüwanung khüdu la ngunung epü nü thingkehla roko nührü apüm mütozah künyangse khyüchore. Apüm te Khrista la müi salam, kangli roba salam hi müchire. Khüi ihsa te thrahkeh liro hilanü bekhyah khi kya khyonü changdanung hila. Akünyang ajing tunüo abi kangli roko. Jisu khalacha hümkeh süba ko abi kangli roba adikehcho nguchi hi. Yangthsa papa lang papa lanü adikehcho adrong lile ako ihnü bekhyah akhi kya khunü khyonü ihnü hila. Number khüdu, Jisu hümkehba nyümong la la phongkhu thsadi zehnung rorü adrongnü nguko hütsü atsiba Good Friday nyümong. Phongkhu thsadi la zehnung shulüm. Khüta roko, khüta Abüdongba Jisu Khrista Kalvari khalacha hümkeh süsohcho hiri apüm tsü ashibülungrü apümnü lizanü phongkhu thsadi la zehnung rorü apümnü tsitsa nguko. Palm Sunday, Abüdongba Jisu Khrista Jerusalem lang akongu züduba nyümong. Aza azi apümnü limih mii thishachi, Jerusalem mii thishachi, tsangse kyo, lipi kyo, hütsüba city yangdong tsü Abüdongba Jisu Khrista zürocho jingjingnü tutu yaya choba ihsanü khütang tsitsa ngure anyi müyangnung. Jisu Jerusalem lang East Gate lanü nyüchoro bakhüm lanü role he ko Hosanna thsa khyüchoba nyitsarütinü. Sako nyitsarüti tsünü Abüdongba Jisu Khrista hümkeh süsohcho. Sako nyitsarü tsünü Khrista thsayo chacho. Yudsirütinü chünye khütang künyang ta Hosanna Hallelujah thsarütinü adrongbi Abüdongba Jisu Khrista itsure hiba itsuba la ihsa müzehnung Abüdongba Jisu Khrista te. Tase chingnü Abüdongba thsayo chere yola müzehpü dangkhidangnang amüwanung la nohlüm mütsa khyanung ihsa yudsirüti künyangnü Abüdongba te yujücho tsehsohnyüre dangkhidangnangre. Amüiba uwa, nü yuwa so, nü Khristarü amnünü ihrü te müchoda khanglang ihrü mülingnü la amükohnung thsachonü Jisu nünü ihrü trong nünü lang. Amen. Hütsütoi Abüdongba Jisu Khrista nengla nohlüm mütsa khyoko. Hütsütoi Abüdongba thsayo choko. Jerusalem la künyang longpi, Hallelujah, Hosanna. Ade khümchong, ade Abüdongba Tsingrangba nü ihrü khümchongba künyangtaba nyitsarüti tsünü Khrista khalacha hümkehcho. Apümnü nguko, mütsa münyeko, ako müjü müchoke khüpnü lapü abi thrarang pehba khanglang palu langlang müsi kyangko shiso pehko. Tange mülung anyüh ihsa apümnü müdhele Roman sipaiti khüdupinü atranung. Khüta ko Jisu Khrista-nü yoba tsü tikeh khanglang khütanung. Khaulang yudsirüti, Jisu monoti, ko yudsirüti. Jisu Khrista abi limih la lide, abinü choyoba sü, mütikeh khang khütanung apüm doubt. Pass thsakhang la, khüiba college university la khinungnü ang, seat ngua müngunü angba lümtanüba. Fail thsakhang lang khütanungnü ang ko lümtanüba. Result khüdu, ta lümtanüba, ba, ba, ba. Hütsü kyonü, Jisu Khrista-nü, ih süpü asangu nyümong kangli ronung eba yoba tsü. Tikeh khang la, ihrü khütoi ashao, ko Roman government, Roman sipaiti, atrachonü, aringchonü, shomang tashila, ihsanü Tsingrangba yuse arangcheh nyichocho kyo, arühnü kongnyaba, kongnyanü, khüta khüta nye, Abüdongba tsü, kihkhang müli, ako, kihkhang li, abi kangli rokhang, kamatio la siking la hita lümba linung sipaitinü, müpsehnung thali, kingsehnung. Kangli rokhang lang khütanung, ringse tase, kangli mürokhang lang khütanung, ihrü asha khyünung, ihrü ala khingchinung, monoti trarü, tange Khrista-nü hiba asünü mürang likhonü kangli rocho. Nyümong khüdu ihsa yudsirüti, asüba shirünung, alila churang pehnung, tange nü Khrista ro nyümong kangli ronung, ko müchangkaba yanglila, anengthsa yo citizenship khyünungba. Bekhyah rochi yale. Hütsüeko ihsanü hila, kangli roba, nyümong la, chanyang la, hütsü nyümong, zide dikehba nyümong, ako Palm Sunday, ako ngunü züduba nyümong, nyitsarü hitoi tutu yaya, pupu, phongkhu tsatila mongbati, müngu, chanyang la. Nyitsarü akhicheh, mono yola, hiri yusi tsü yuchiba, oi, Jisu sala mühle, kongla mühle, kangli roko. Achehnü mülung khüdu, sipaitinü, aya, ihrünü nyaya choba, alio zing, atünung ke, ihrü mii khülu tsukhangba, ihrü shemüsu thengdela kong ading liko, aya, ya, ya. Opposition party, asha kyo, khüta mütsa, kong ading mah. Ruling party ko yonung, akünyang amüla, khingkurüti müto, Khrista nengdang. Kangli ronung eba tsü kamateo arüh la siking la, khü lümkho lümcho thsae. Tange Jisu Khrista khyang, tongzi müyejünung shulüm, akhümlichi, tuchi bijüba, würübai. Ninglang riwürünü yoko, abinü yocho kyo, kangli roko. Kangli roko, Abüdongba Jisu Khrista-nü, amünyi lanü, nü chehnung, nü ayurü suro lanü nü chehnung, kangli roko, amünyi araba lanü lecheh, atsiba akang ahiba roh-i mah, akang asila, nü notsehnung shulüm Abüdongba kangli roko, kangli roba hila, yudsirü, Khrista lirü nengdang tu, alanglang ngunung, ihsanü hila khütang tsü nyichehre. Kangli roko ko yonge, müyudsirü nengdang. Wala khüdi, pawacha, kih tongke jüchoroh-i, lirü yudsirüti nengdang la tu amii mühle, kang müto Easter Sunday mongrü tsü, khüde ade abi chengyang kangli rocho mahrü tsü, asusu tue lümnung kohle. Tange yujeba Abüdongba Jisu Khrista khyüchoba, Abüdongba Jisu Khrista te aro nyümong mükhu tserütinü. Abüdongba Jisu Khrista yanglih mürode ihnü khüta khüta ko dangkhidangnang yingrütinü. Abüdongba Jisu Khrista kangli roba tsü müling khakha khyüchore. Abüdongba Jisu Khrista kangli roba tsü amüwanung la arüh akang arüh kukhi khyücho mongre ako hütsüba amüwanung. Sekang adesü Easter Sunday müchidashi. Tuchi tongyo licho kyo, asa tsi beba thali me licho kyo, Abüdongba jingte akang asi külüpchiba, künyang longphinü würe ko, Tsingrangba yula, khütang tsitsa yo lile. Kangli roba khu, yudsirü alanglang adrong, ngucho yolanü ihnü akhi kyalangnü lang müya. Ade, ihsa te, changda nyüre khüdu, amünyi lanü mülang beba ngucho, akhudiba Korinth akhi 15 arüh 17 la, khode ihsanü khidhingnungnang, ihsa amünyi araba lanü alongdi müliba Khrista münguchehba, abi tenü ashuza tsi beba lichoba, hiba kangli roba, yusi atsa, akünyang yusi tsünü, nü amünyi la mülisohko nü, nü lirocho ko Abüdongbarü jingte alanglang kangsohcho. Kangli roba tsünü, nü chünye, Abüdongba Jisu Khrista chah yudsirü kukhi akang khüdu kangsohcho. Kangliroba yuse atsa tsünü, akang yang yuse tsünü, ihsa lithro la, Abüdongba mübünung, hitoi lange künyangnü rocho, hütsüeko, amünyi, arüba lanü, mülang pehjüba. Sünüsü mülang pehjünung mükohba, uwa, iya nyünü, mülang pehjünung mükohba, ihrü tsurünü mülang pehjünung mükohba, Abüdongba Jisu Khrista tunü ih khyang mülang pehjücho, nü khyang mülang pehjücho ko Khristarü kukhi la zehsohcho. Number one. Hiba kangliroba akünyang yusi tsü, amünyi lanü mülang pehba ngucho, yusi atsa hi akünyang yusi. Anyüula, achangka müliba akang ngucho, Johan 11 arüh 25 ko 26 la, khode ihsanü khidhingnungnang, hiba kangliroba tsünü ihsa khyang achangka müliba akang jübecho, ijü süngesü, thali kanglironung ko ninglang yanglila, müchangkaba, nü akang, akang ayung Abüdongba te künyang longphinü, hallelujah thsa, Hosanna thsa, akünyang linung, hila kangliroba tsünü, nü khyang akang asi jübeko. Kangliroba tsünü nü norobeko. Kangliroba tsünü hiba arüba rangdasha amükhyu apüm tonü pehjücho du mah pü. Akang la alongdi müli parü müipho licho du mah pü. Hiba kangliroba tsünü Khristarü yola akang asi amnü asi la, kukhi asi la, nü khirang peko ko Johan 11 la, tsitsa yo lile. Asangula khode ihsanü khidhingrünang, hiba kangliroba akünyang yusi tsünü, amüsarü bebürü khüdu khüdu kangsohcho. Ahi shangla, bebürüti sünüsü khütütü wü müchota. Ihsa münyi ihsa jangjang thsa nyingchonung müko, bebürünü wüko ta mübü, mübünü Abüdongba, Tsingrangba te kihchichehcho. Ijünü Jisu te ko Tsingrangba te chotanung tsü atranung hütsü tunüo ihsa amünyire ko. Amünyicheh khüdula, münyicheh te, Jisu Khrista müroh-i te, atranung kehnü. Nguchimecho thsamecho apüm bebürü tunü kihchichonü, kihchichonü lirocho. Ta khode, Abüdongba Jisu Khrista Kalvari khalacha khüduba abi süpü kanglirocho. Hütsü nyümong tinü tikehba nünü nührü tsurü khyang nyümkeh dangkhidangnang jünungba. Nünü nü nitpü ko nü ni khyang. Ako nünü nü u khyang ko tsangnangrü khyang. Phamüling longri lirü apüm khyang. Aparü müti chinge nü bebürü yola khirangnü. Nünü mii dangkhidangnang jünung tsü nü tsü bebürü pümjila pümbesohko. Dikehrüti du bebürü ko tsirüba mah ta hiba kangliroba yuse atsa yola adiuba tsü. Nü kula nünü dangkhidangnang chehba, nünü Abüdongba te nü jangjang chota chehba, Abüdongba te nü münyi yochehba ko Abüdongba te yuje ih tase müze nü jinglilepü. Külüpchiba Abüdongba khangde ih tsehnung tsü, Abüdongba-nü hiba tsatsa atsa atsa ihsa khyang cho lile ko akhudiba Peter, akhi 2 arüh 9 la khütang tsitsa yo lile. Amüyula ko achangkauba kangliroba la adesü khütang adrongte. Ninglang re khiyola nü zehsohcho. Johan 14 arüh 1 lanü 3 dashi khode ihsanü khidhingnungnang. Ihsa hi amünyi yurü khüdupinü alongdi müliba la lichoe. Sünüsü mükhichi, nyitsarünü mümüdhe, sünü mümüdhe, akhirang la müzehba licho. Ta hiba kangliroba, Khrista-nü ihsa münyi apüm mülang pehjüba. Kalvari khalacha abi khüducho, ako hütsüba amünyi apüm mülang pehjüba. Asücho lanü, ako ngu kangliroba khunü. Ninglang re kukhila, Abüdongba Tsingrangba kukhila, Khrista re kukhila, nü member khüdu kyo becho. Lede ihnü yorocho kyo, ih atüzünü Prime Minister ba tsure langlang khütoi limihnü hechinung ra. Uwa Prime Minister ba müli tenge ih shirüti aicho Prime Minister ba tsure ko. Ih Chief Minister tsure langla, Chief Minister ba müli temi a atsudhre mah do, ko atsudhre khyang gari minü khüdupinü NLG yoba jüba atsudhre title ngunung licho aling mah, ta au ngunung licho aling lanü atsudhre tsüsü hiba NLG la pümsohba. Anitpü tsüsü NLG la pümsohba, vali ro liko rachi limih la, rachi chomi khüta akünyangnung. Ta Chünye hila, müchangkaba yanglila, Abüdongba Tsingrangba tsurü tsü, ihsa chapeba lichoba, kangli roba khunü, nü Abüdongba rü kukhila, khirang beko. Abüdongba rü envelope la, nü tsapti beko. Abüdongba nü hiba kangli roba ningla nü nü khyang aning asi cho beko. Kangli roba ningla nü nü Abüdongba Jisu Khrista tsurü kang beko. Abüdongba Jisu Khrista ningla nü nü bapticho. Abüdongba ningla yangchinü nü lithro la khyüchocho. Abüdongba ningla nü khiyo atsa khüdu kang beko. Hütsüko hi müchangkaba yangli ajingcho tsü tirako. Abüdongba Jisu Khrista khyang anengse jünung khütang ade khing. Ade khai Bible ihsanü khiko. Hiba Bible achangka tsü ihsanü ronung. Khingkurüti anyangya müto alongdi müli. Kangli ronung eko yoko tangya alüm khanü jingpü. Alongdi müli wüde Jisu Khrista müli. Khüde hi tsichorü. Roman sipahitinü rangfo tsicho tsü, arühnü kyo bejecho tsü, kangli ronung tachonü, khingkurüti, atranung, aringnung nü jingpü khüta mütsa lümbanü lide, ninglang riwürü roko, ai, khingkurüti. Jisu Khrista apunü yocho kyo abi kangli roko, ko nührü müngu Galil lang wüko. Hütsüko hiba yuse tsü zanü wünü, nührünü chomüching. Khingkurütinü Bible la ihsanü ade khiko, tanye ta akünyangnü jing, atülü tarü, khode hi, ihnü khichonang hütsütade, mülang bejang, pulpit lanü, ihnü film mahkhang lang cinema yo thapcho ta atüza ihnü yongyere, khode, tanye ta akünyangnü jing, ako tsade, hütsü nyangya, khingkurüti tsü Jisu kongde yako, ihsa adrongnü alaa tsü ihrü alümjingti la kang nührünü azarütinü mümüdhenung kohle, Sholay film, Sholay film hi khütang rota kingta thingchoe. Sholay film la khüdubinü Gabbar Singh Amjad Khan nü nya asang yang münungba, Amitabh Bachchan rü liba yang münungba soko. Hütsüla amüko nguba roko arüh asang yakhu. Akola arüh müpsehnung, arüh kyasehnung bekhyah hila Amjad Khan nü khüdubinü yu tunang tunang yoko Hindi nü yorü tsü ihnü te ade dashi te nyinge sü münyiche hütsü ya te tsü ita tunang kuba e kuli eta tunang eta ya te yoko münyiche tanye Amjad Khan nü tala dashi sü mürü tsü khütang kitne aadmi tha hütsüla ihnü ya nyiche lile. Akola sarkar, sarkar, do aadmi. Akonü la ya ringse tase tunang khüdu yoba hütsüla yarü apüm münyürüba. Akola hütsüla yarü apüm münyünge hila. Ihnü münüchaba khüdu tsü arüh asang tsüla romi tsüba jinghi kyole tsalunü jinghiba ya akünyang la apüm münyürü tsü akünyang la künyang münyürü tsü. Künyang ye romi tsüba atranü jing tanye künyangrü ihnü hütsüba romi acting ade dashi. Tanye akünyangnü jing ko yoba tsü hiri khingkurü tsü sü hütsüta thsacho tsü. Ako ihnü lümchero rübai. Abüdongba Jisu Khrista mühle kangli roko rüba Galil lang wüko nührünü hütsüla shirünung. Atsiba Good Friday ko Palm Sunday nyümong shirüba nyitsarüti arühnü münyüchaba künyang chachoba tinü müngu. Kong ating tsü müngu. Arüh la tsibi tsiza müpsehbe ku khala cha hamkeko pas nguchi thamko tsikhangko. Tanye hiba kangli roba tsüla yuse atsa akünyang yuse arühnü te yuzi wükonü tingko kong ating Galil lang arüh shang mülita würüba ajenü Abüdongba Jisu Khrista roko arüh shirürü. Abüdongba Jisu Khrista shiro arüh künyang taba arüh amüwanung yutsirü apüm nengdang akünyang yuse kangli roba ako nü nengdang akünyang yuse hiba akünyang yusi tsü ihsa müling mah ta limih ko ninglang yanglichi akünyang la wünung chünye Abüdongba Jisu Khrista ichi nengdang kangli roko amüi sanü tsadi hiba kangli roba Abüdongba Jisu Khrista chah tingkehba abi asünü müko rang liba kangli roko abi ihsa müngu ninglang yangli wüko nü nengdang ko i nengdang alih chah kurungnüm lile nyümong khüdunü nünung ronung hütsütade Khrista te aro wünung tsü akang ayung kangli roba Abüdongba Jisu Khrista chah tingkeh tsingnü ko hiba Tsingrangba yu khüdunü ihsa te changdare. Abüdongba Jisu Khrista yu sürünü nyichoko anyichorü apüm Tsingrangba-nü alaa müwajüng ihsa müjangnü khi khüdu thsanung. Khi shikhi hirünü ihsa müchangnü khi khüdu thsayanung, khi shikhi tsi khüdu keh, hymn number 108, tsi dineng, tsi khüdu keh 108, Jisu nengtsü nüte hingta. Khi shikhi tsi khüdu keh 108, khangthu khangla ihsa müchangnü thsayanung.